Эфиралда буго «Хунзахъ» телевидение. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «ГӀадамал ва замана» абураб передача. ХӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, ихдалил хӀалтӀабиги ах-хуралда байбихьун ругеблъиги хӀисабалде босун, нижеда ракӀалде ккана хьинир росулъе сапар бухьине ва хал гьабизе кин гьел хӀалтӀаби ине ругебали. Хьинир росу гьеб буго гьитӀинаб, амма цӀакъго гӀажаибаб тӀабигӀаталъул букӀун. ТӀабигӀаталъ жиндирго гьайбатлъи цӀакъ сахаватго сайгъат гьабун буго гьеб расалъиялъе. Гьанжесеб пастӀан ккола захӀматаб хӀалтӀи эркенго заман тӀубаялде буссинабун бажарулеб жо. Гьелъие къваригӀараблъун ккола цохӀо битӀун хӀалтӀудехун руссине ва къваригӀарал тӀагӀалаби рукӀине. Жиб-жиб соналдасан пастӀанчиясул лъай цӀикӀкӀуна, кида ва кин бекьизе кколеб, кинаб цӀунакъай къваригӀунеб, кин лъалъазе кколеб ва гьел гурел цогидабги. Жиндирго лъай нижее бикьана Хьинир росулъ нижеда ятарай ХӀусейнова Пайнусатица. Гьаб буха нилъер редиска. Бокьила мицани щиван аб чӀес кколи, кин алъи хъулухъ гьайс кколи. Редиски бекьиденан захӀмат жо гуро, гьеб цӀакъ хехго тӀаде баккизе баккула, редискалъ, цӀикӀкӀар чагӀаца редискалъ авлил хозяинасукьа нечон гурианин, гъос мугъ барго жий тӀаде баккиланин ун. Гьединан ракьун цадахъ жубазеги гьун, хьвазеги хьван, тӀакьа хорхуй бахъун гьавулха нижеца аб, баккизеги гьаб, гьадин хинакӀал жани кӀиго-лъабго къон къватӀи цӀир мачӀун гьаб. Лъалъазеги лъалъалаха, кӀиго-лъабго къо гьоркьо бахъун лъалъала, халкъ эме чӀахӀ жогун гьоркьос нахъе гъолги бахъулха, эме хъулухъ гьес ккол жоги букӀунаро аб, ухъес кколаро аб, жо гьес кколар, цохӀо лъалъаз ккол, лъалъазеги аб, лъалъал йугунани радалиса лъалъайин олха, къаси бегьуларил радал лъикӀун лъалъаз кколил абха. Эмер цо кӀиго-лъабго къо исан цо багӀарун бугунани, лъалха кӀиго-лъабго къо исан лъалъалха нижеца аб. Гьеб эмер хадуб хъулухъ гьес ккол жо аб гуро. Редиски лъалар чиг ватилар, гӀизан тӀагӀам лъикӀ жоги букӀуна, гьалъул гьаб тӀанхилгицин чудай гьарулха. БукӀунха аб гьаб, нижер гьаб сад гургино дицаго гъоркьисала хьонги лъун бахъар жого абха. Аб халата цо ламандур гӀада гьагъадинеги букӀуна, гьаб бецӀ щакъи кьереги букӀуна. Цо розовый гьагъадинеги букӀуна, нижер аб жигиги гӀуматилар цо бихьизе бахъизеха. Гьадин гӀада кьералъул буго, аб ланжик маж лъугьун йиго, гъоркьисало ан нижер аб ламандур гӀада халата. Гьаб бахъизахъ батӀият гьадин чӀез бегьуларо аб, лъугьунаро. Гьаб жибго хьонги хьан, гьалъул гьадина рассада гьон жон букӀунаро аб редискадуха. Жибго хьонги хьан, гьалдасан лъугьун. Дица обычно гьеб ряд гьон редиска бекьулароха, бегьулиг батил лъаларо. Нес гьаниб хьази хьан, тӀакьа хорхуги бахъун, бекьулха цо бигьа къайдаги вуха аб. Ряд гьон бекьун жеги хӀал бихьичӀо. Идинги бегьулятилха бекьизе. Бакъ щвара асан гьадинан мугу цодани бакъ рагӀат ккаракӀадил гьадинан эсинго хутӀун муха жеги нижер аб. Гьанже аб бахъара аб хекко гӀезе гӀола, аб бахъара цоги жоги чӀезе гьула. КӀиго-лъабго нухги чӀезе гьула, аб цо гьаб нахъе бакӀарна хадур жо цоги нухалъги бегьул чӀезе. Хекко гӀол жо ун, къо-къола цо къол жани лъугьунил абин ун. Авал хани руги цӀикӀкӀар чагӀаца. Риидала цого алчӀезе гьули редиска? Бегьул дица гьанже гьаб гьаниса лъугӀа руго, жоясул кӀиалиги хьон хьалха ани. Лъугьунха редиска, лъугьунгутӀи букӀунаро. КъватӀи гьаб нилъеца бекьун бахъун ункъо-щуго къотӀи баккул гьаб жо тӀаде. Лъалъа лъинги йугуна, регьелги йугуна, бакъги йугуна баккул. Гьеб къого къоло цо къолда жанигӀаги лъугьунха алда гъоркь жогиха. Гьанже лъугьун бачӀин йуго, гьале жеги гьитӀин гуго абха. Гьаб цо да квачар къолги руинчӀищха, гъолъги цо да чӀун букӀана нижер аб, гьанже гьаб хинлъунги йугунани, гьадин регьелги йугунани, гӀолха аб кӀудиха. Гьаб буго нижеца хӀадурун помидоралъеха. Гьаб бакьулъан ракь чӀобого букӀинчӀо букӀин, ражи чӀун буго, помидор гьанир рагӀалдасан чӀолха. Гьаб гушна чӀобого гьечӀого нижеца гъоркьисала зелень мекьун букӀан анисан. Исан ражи чӀун букӀан дица абги бащда баккун, бащда баккичӀого, гьабсагӀатал гьаб къачан букӀиналъ батилха. Гьалаба адажани чӀола, 15 гӀаде, гьоркьо сантиметрай тун, помидор нижеца рассада гьабун буго, гъоб рассада гӀуро гъоб чӀол. Гьаб гьоркьо бакӀал гӀадат гьечӀого кӀине ражи чӀун буго, гьалаб кӀиго лъабго ункъого гӀада гьадинан помидор чӀол нижеца. Гьаниха. Босун семенайго нижеца рассада гьавула. Гьенин нижеца гъоркьисал чӀун букӀана, чёрный принцин авле помидор рукӀана, и гъоб жоги, розовый помидорги. Розовый. Гьеб чёрный принц гьедигӀан лъикӀун лъугьинчӀо. Амма розовый помидор нижер гьаниб жан цӀакъ лъикӀ лъугьине лъугьана, гӀагарлъиялда гьоркьоги кьун, гъузиеги кьуна, бичизеги тӀокӀлъунги вукӀана. Цо гьоркьозан цо да цо хӀапаруй бан хвезе байбихьун, гьениги нижеца щиниги гьеб химикатал жо гьарун гьайичӀо, босун пинцетгун бетӀергьанчияс цо-цо ккун бахъана гьеб помидор жанисан биччачӀо гьеб цӀакъго гъуб жо гьезха. Гьеле гьеб розовый помидор лъикӀ бижулха, бижанха нижер гьаниб жани, чёрный принц цо гьедигӀан лъикӀун лъугьинчӀоха. Исаниги рассада гьавун буго, гьанже кватӀичӀого гъуб жо гьелха. Доб тӀаде баккараб руго, чӀолха нижес доб гьаниб жан биччачан Аллагьас хъван батани. Гьаб лъаба-ункъа гватӀ помидор чӀезе лъугьун. Кварал щизе рукӀун жал? Гьал кваралги руго нижеца гьаниб бан, нижеца гьаниб охцирги чӀун букӀана. Охцир чӀарахъ, охцир тӀаде харини ран рукӀана. Помидор тӀад бухьин кколго биччан инчӀого гьадин эхедел гьале гьал маххул жал росиги росун гьал ран рукӀана нижеца гьани. Гьездасаги нижер лъикӀ ратана гъо помидор жиб-жиб куст алде бухьине. Дой ани чӀван инчӀого гьадинан алде бухьине бухьун бахъун чӀезар гьадинан тол. Гьедин раржалу гьал кварал охциралги алги тӀаде харинун рукӀин. Охцир нижер гьани гьедин лъикӀун лъугьинчӀо, гъоб охцир руго, жиб-жиб къоялъ лъалъаз ккол журагӀал охцирха. Гъудин лъалъала. Гьаб помидоралъе гӀемер лъим бегьулечӀогоха. Гъоб кӀиего данде ккечӀо. Цо рядал охцир рукӀан, нижер гъулда хекко кьавги чӀван, нижец охцир тӀокӀ бекьичӀвани. Помидор цохӀо гьаб помидор рекьула, помидор лъикӀун лъугьун гьаниб жаниха. Гьедин рану ажалу гьал кварал гьеб охциралъеги, помидорлъги тӀаде рахин гьаризе рукӀинха. Пер бугоха чӀун, гьоркьосан гъудинанго ражиго гӀадинанха. Гьанихунго гьалабго перу, гьаб пер руго, хасалуги риидалаги бахъизе бахъичӀого, хьонги хьан жибго жиндасанго лъугьун чӀилъун бачӀуна гьаб. Гьаб дашимги гьазирни хъулухъес ккол жоги кӀунаро гьаб. Гьанихун магӀарул гъаран гъвехун гӀурус гъаранги бекьун бугоха. Гьанже клубникаги юхала нижер, гьанже тӀегьали юго эб. Клубникалъе щиб хъулухъес? Клубникалъеги гьелъул гӀакъ гӀемер тӀинчӀ биччали жо кӀун эбха. Гьале биччан бачӀун нихьулари гьаниб гьородо гъорлъ добе къватӀие щол эб. Гьел жаги нахъе къунцӀун къотӀун гьоркьоса нахъе рахъул нижец эл. Лъалъалаха, лъалъазе ккол элъиги цӀакъ лъим къваригӀуна. Гьебги лъалъала. Элъ нижеги кьолха, нижер цо хъулухъалда рекъараб жо, элъ нижеги кьолха. Гьанихун гьединго чӀун буго клубника, гьалда жаниха. Ладин жал гьайзо кьола бетӀергьанчияс, ав вукӀун гӀемерисеб асул вукӀуна гьол толи жо. Гьанже аб клубника бижизе кигӀан заман къваригӀун? Гьанже клубника гьабсагӀатал жани, элъ заман бала тӀегьан бугоха эб, гьанже тӀегьдаса жо рехъ балаха элда клубникаги. БукӀун клубника букӀун жего гӀуру жо асе. Къуназе. КъватӀи бекьан цӀакъго дуниял чӀезун ун жо кӀун, эб цо ажани чӀезес ккол, эб биччан-биччан ун цӀакъ яхӀе жо кӀун, эб ин-ин йукӀун. Эл цохӀо ажани буссинун, гьав муха ХӀажимурдица эб. Гьаб батӀаго хъулухъ, къватӀиги жаниги цохӀо къагӀидалъ гьайс ккелаш нилъеца бекьа жолъи, перги дица чӀахӀ бачӀин йигуни, кӀиго нухалъ гьединги бухъулха эб, гьаб бухъес кколаро, гьалда квер хъваларо, гьаб ражи пер бухъулха чӀахӀ гьачӀичӀого букӀине, помидорги бухъул кӀиго нухалъ, бухъулха помидорги. Гьелъ нижеца гьеб удобрение жо гьебги баларо, гьани нижеца нилъерго рак, босун рак бала. Гьаб помидор жо гьаб жо чӀелалдеги нижеца ракь хӀадурун букӀуна, хасалуха. Идал гьани гъоркь гьанкӀизе гьанкӀун гьани тӀаде бала нижеца рак, тӀаде бала нижеца босун гъоб цӀулал хариш. Босун гьебги бала, гьанже хадув гьанкӀул тӀаде лъинги биччан, хӀадурун нижеца ракьгиха, гьаб бекьилалде. Гьеб удобрение нижеца хӀалтӀизоларо, я къватӀи, я жан нижеца удобрение сунтӀине баларо. Гьеб нилъерго рак, макказул рак, гьеб билъиз билъун ведралда, жани ведра лъун тун тӀаде гъобги цӀун гъобги тӀаде лъинги тӀун, гьанже хадув нижеца жиб-жиб кусталтӀе, цо гьитӀина гъоб жо буго. Стаканги босун, жиб-жиб кусталтӀеги тӀол нижеца гьагъаб билъараб, гьагъаб ракул раствориш гъулда айл щи айл алха, гьагъаб жо тӀолха нижеца жиб-жиб кусталтӀе помидоралъулха. Гьеб удобрение жо гьедин жо нижеца илъи хӀалтӀизе гьолароха. Гъулда нижер цо-цо гьаб кьавучӀваз лъугьареха нижеда малъун букӀана, гьаб цӀулал рохъо. Гьаб цӀулал рохъо байл гъоб помидорал тӀадин ун. Гьебги гьавун букӀана нижеца гъоркьисала жиб-жиб гьаб жол тӀад, помидорал тӀаде бан букӀана гьеб рохъоги. Элъ мадарги гьавуна, гӀемер лъалъазе бегьулечӀо гьаб лъалъалаго, охтерал тӀаде лъин биччазе гьол, помидорлъул тӀанха тӀаде лъин речӀчӀизонани хехго кьаву чӀвала. Гъоб биччизе зегьуларо, гъоб гьанир ракьалсанго хӀуби бугеасан лъалъазе ккола помидор. Охтерлъи къварилъи букӀунаро тӀаде лъин речӀчӀизун. КъватӀиб бекьар охтералъи къойил рада-радалъ нилъеца шланга щобдаса чурулев вугонани, охтер цӀакъ лъикӀ хӀалтӀизе хӀалтӀула, нилъее урожайги кьола охтералъ. Гьаб помидор бегьулар гъудин биччизе, гъулда кьаву чӀвала хехго. Помидор чан къо лъалъазе? Помидор теплицалда жаниб гъоб хехго бакъваллъидал, нижеца гъоб лъабго къой, лъабго къойде лъалъала. Лъалъалехги гъоб лъикӀуна лъалъазе ккола, тӀаде лъин речӀчӀизун течӀогоха, нижер гьаниб букӀа, нижеца исана цӀидасан гьаризе хӀадулев капельное орошение гьабун букӀа нижеца. Гьагъалъ шлангалги рукӀана, кӀиго-лъабго соналъ гъоб букӀана нижер, гъол нижеца исана нахъе рахъан гъол гьанже рачӀин ккола нижер гъол цӀидасан гъол шлангал. Жиб-жиб кусталда аскӀо лъезелъун, гьелеб доле гьада адалъун бугоклъан, дулдасан бачинги гьатун, жиб-жиб кусталда аскӀо лъола нижеца гъол шлангал, гъудинан капельное орошение гъудин лъалъала. КӀиго-лъабго къойсан лъалъазе кколаха, гӀалагъаб шлангасан биччазе биччан гъудин лъалъалаха. ТӀаде речӀчӀизун лъалъазе бегьулар, гъудин лъалъалар нижецаха. Лъалъалехги лъикӀ лъалъазе ккола, дагьаб-макъаб жо гьун тезе гьула, радалиса лъалъазе ккол, къаси бегьуларо гъоб, къаси лъалъазе гьуларилан, нижеца радал лъалъалаха. Гьадин бакӀ щвар къолде лъугӀун букӀун ккол лъалъа. ПастӀан, хъарпуз букӀа нижеца чӀезин он, хӀалихьизин он, гьадаб редиска лъура ада лъун букӀана. Гъоб щизе лъалар дида, жибго бижана, куст лъугьан гъулъул, тӀаж гъулда плинез кӀвечӀоха, бижичӀоха гъулда гъоб. ТӀо нижес тӀокӀулдасан хӀалихьичӀоха гъулъул. ПастӀанги хъарпузги. Цуда мугьал чӀунуан гьадра ракьандасан, лъугьинчӀоха гъулъул жо. Основной жо помидор лъикӀ хӀалтӀула гьаниб, помидор бичунги уна гьаниб. ЛъикӀ базалде анан дие заказалги цин вукӀуна, лъине бижар помидоринги он, ун босунха. Цо бос гьарчи кӀианухъги гьаб дуниги алде цӀехез рачӀине рачӀуна, гьаб жо гьайсха. ЦӀехон гьечӀищин унха. Рассадаги гьалда жанни чӀун вуго, гьани чӀун вуго нижес лъалъазе ккола гъуб жо. ЦӀибил. ЦӀибил чӀун вуго ХӀажимурдица, кина цӀибил жинца ккун квар-кварлъул гага жан чӀез ккол эс. Алдасан чӀезени кӀиго-лъабго лъугьарай чӀунги рун нижеца. Гьал буго рассада цӀолбол гьун, жиги тӀаде баккун гьечӀо аб. Гьал жиб-жиб батӀи-батӀи руго алха. Анисан ракку жо руго гьаб жо цадахъго, гьадинанго ракьулъ лъезе гьол, нахъе рахъичӀого, къол тӀаде раккарго, ракьулъ нижер бокьа рад гьал жал цадахъго лъола гьалха. Аб щиж вообще аб жо? Гьал специальный гъожал рукӀуна. Ва эхес росун вуан нижеца гьал, жани рассаде гьоле жал руго гьалха. Щиязда айлалха. Кагътил жал руго ал щинив къварилъи уна ракьулъ гьанир рассада цадахъ биччан, цадахъ лъола ал ракьулъха. Гьедин чӀезе гьул. Эл макъралги руго, макърал жани помидорлъул рассада гьумун нижеца гьел кагътилал гьедин чӀезе гьул жал ругелха. Гьаб ведралъ жани гьабги рокъо жани унлъеб домашний тӀегь вуго аб. КъватӀи ани хинакӀадин ун, къватӀи росун нижецал хаселалъ ва жани рукӀан ал, гьанже хинакӀад къватӀи росун. Папеч хасалу баккизин ун лъун букӀан нижецаха хӀалихьун. Гьани жинцаго гази, гьитӀина гази баллоналъул печ гьумуан, ХӀажимурд нижес хӀалихьун муан, бихьун муан, алъул хасал габ хӀалтӀизезин унха. Жани гъоб отработкаги тӀун, гъоб тӀа хӀалтӀизолиан нижес, хинлъизолиан нижес абха. БукӀаниги нижец цо квачар хасеги ун, полностью хинлъизе кӀвечӀо нижед абха. Аб зелень букӀан бекьун, помидор кӀвечӀо нижед аб хинлъизун хӀалтӀизез. Гьаб зелень букӀан, хаселалъ бичизе зелень чӀун букӀан, дица цо соналъани. ТӀокӀ нижед гъоб хинлъизези кӀвечӀо, жибго тан нижес чанги батӀи-батӀи жо къазун, гьани токалъул пучул къазун, газалъул бачӀин гъоб жо гьуна, гьаб печ лъун полностью букӀин ккол, ракь хинлъизез нижед ани кӀвечӀоха. Лъер аб кигӀан хиндалъ юкӀаниги, квачай ккара, хизан квачанги унарищха. Жибго танха нижес хасалу, ракь нижеда цоги он ракь, гьаб риидалги хасалуги дила, аб хӀалтӀизезе гьулел хасалу дила, ракьалъ дила жиндиго отдыхез тес кколил абха. Гъудинан тӀатӀалу бергьуларинкӀун, эдинги танха нижеца аб, гьанжеялда нижер ани жани букӀин кколан рассада букӀара. Рассада чӀун, нижер гъоб рассада цо дас семена заман махъа жуеш букӀарали баккичӀо. Дагьад жал гуро. Гьан цӀидасан гьав рассада вуго нижер гьан кватӀичӀо, баккило баккаро, хантӀан жани лъез ккола, гьениса гьадинехал уже нижес чӀун букӀин кколан доб букӀар. Исан дагьа кватӀанха гьаб цо унтушокълъи гьечӀищха, лъе цо да цо жо ккун, Цо илда банги хутӀанха нижер цо семенный жал эхеса заказун жал рачӀунарого, динги кватӀа нижер аха. Парникал ва теплицаби, гьел ккола рикьарухъанасе цӀакъ хӀажатал кумек букӀунел жал. Гьенир гӀезарула рассадаби тӀугьдузе, овощазе ва цогидал кванил нигӀматазе. Теплицаялъухъ бажарула халат бахъинабизе ах-хуралъул сезон ихдал байбихьудаса хасалихълъиялъул ахиралде щвезегӀан. Гьава-бакъалъул бицани, нилъер гӀемерисел регионазда, тӀоцебе нилъер районалда, хинлъи гӀемер букӀунаро. Рии хинаб бугониги, бекьараб жоялъе гӀураб хӀалалъ гьеб халат бахъунаро. Гьединлъидал кумекалъе рачӀуна парникал ва теплицаби. РачӀаха Пайнусатица жиндирго парникалъул бицунелъухъги гӀенеккизе. Пайнусат, хине росулго изагӀан хинакӀ. Кин дур пикру ккара гьадин парниказе? Парникалъул щиб преимуществоги огородалда чӀей? Гьаб гьайзе цӀакъ цебего нахъ бокьун буго дир бетӀергьанчияс. Гьес нужее гьаб цӀакъ бухӀканго бицинги бицина, жакъа рокъов вукӀарани. Гьесие цӀакъ бокьун букӀана гьаб гьайзеха. Гьелъул цо гьадин жо буго. Дица кӀиго-лъабго нухалъниги къватӀи бекьараб жо, гъоркьисалги, кьерцисалги, охци рукӀа, помидор рукӀа, цоги жо кӀиго-лъабго нух бекьизе ккана. Щайгун нилъер ани магӀарухъ цӀакъ горо бала, горица хвезе гьун, бухъунги бахъун, тӀегьарехги жо хвезул. ГьакӀаде жанив гунани нижер аб цӀунукъан букӀинарищха? БукӀуна. Гьебги буго цо рахъалдасан гъоб жо гьеб-жоха. Алъул къватӀи бекьилалде жани гӀол нижер аб хехгогоха. ГьабсагӀат жеги къватӀи бекьар я редиски, я жо гьечӀоха, батил гьабсагӀат бекьул гӀадамацаха. Ани хехго гӀезеги гӀола, хехго гъоб жоги гьола, аниха кьолха алъ ниже урожайщулда айлщи, айлха бачӀинха, кьол хехго кьолха. Гьеле динги юго, гьел гьеб цо горо, цӀа-цӀер, гьел гьелдаса цӀунунги юкӀунха аб къватӀиялдаса. Гьаниж жан цо нух бекьар гӀол, къватӀи кӀиго-лъабго нух бекьизе ккана аб ахирзаналъ. Бекьа жо хвезун тӀабигӀа, балагьин тӀалалщулда щихъ тӀокӀа айлха. Лъец щихъал гъулда гьел. Цин рукӀана ниж гьаб полностью сверун гьаб клёнкаги ккун гьайлин оха. Хадув цо интернеталъ жани ваккара ХӀажимурдица она гьаб цӀоролго лъикӀ букӀин югил гьабдила, гьаб цӀерги ккун гьайзе югин он. Гьавулехги, авги дунги руанха, кӀиялго тӀокӀ щух ниже кумекалъ вукӀин вукӀан цогиги мунагьал чурагин Малик. ЦӀакъ кумек вуго вас вуан ниже ав. Гьевги вукӀан ниже кумекалъе, основном дунги ХӀажимурги рукӀунаха аб гьавулеха. Ну, материалги босанаха, гьаб цӀерги нижеца Махачкалдаса, ол Икарусалъул списатор цӀурдулуал. Вас рачӀин гьалги гьаруна. Гьадинан уже гьун. Исана гьал гордал хисизеги ракӀалда ан нижед алгу цӀурдул анил гьезир ас кӀалъанги вукӀан, ал рачӀинин он обещатги гьун вукӀан, нижер рачӀинчӀха жеги гьаб турулюгу гьал жал. Гьал рама гьал турулюгу, аб жо кӀиго слой буго гьани гьаб клёнкадул, цо нижер гьаб тӀоцесуна лъореха цӀакъ гӀетӀги бан, гьани гьаб жо кьавучӀалил гъоб, гьаб гӀетӀалъин онха нижеда гъоб кӀиго слой ин кколин он. Цо тӀасанги, цо жанисан, гьалда гьоркьой гъоб пар, гьалда гьоркьой ккол гъоб. Гьалдаги дова тӀасалдеги. ГӀемер гӀодой чвахулар. Це гьаб кинабниги тӀинкӀун-тӀинкӀун бекьа жол тӀибачӀунун гьагъаб жолъ кьавучӀалияб букӀан алдаха. Гьанже гьеб гьединан кӀиго слой гьун гьебги юго гьениб тӀаса. Гьалал жал хисиз къваригӀунуха, бисачин Аллагьас хъваматан исана бажани, исана хисилха гьечӀони, райинчӀха нижер жиги гъол цӀурдулха, заказ гьарун вукӀан элха. Гьал форточка гьантӀару гъол щизе гьун? Гьал цӀакъ багӀарул гьаб. ГьабсагӀатал жанигицин цо гъоб жо нечӀо, нахъа хадур заман цӀакъ квешго багӀарун букӀуна. Хинлъизе гьайзегицин бигьа букӀунил теплица, хинлъар цӀорозе захӀмат букӀунин чагӀиги рукӀанха. Гьелъ нижеца гьал тӀасан сквозняк букӀин, рагъул тол кӀиябго хабадасан рагъула, гьаб багӀаричӀого, багӀариги гӀемер лъикӀ букӀинищ ани жаниха. Гьел гьединан гьури жобазе букӀине гьавун вугоха ас. ТӀасанги бегьула алдва, тӀасан динанго лъезелъун тӀасан рагьул къайдалъги рукӀин бегьула ас, гьаниб хабадасан лъунаха гьеб кӀиябго рагьун вукӀин. Нилъерго участкаялда пастӀан букӀин ва гьенир хӀалтӀаби гьари чӀамучӀаб чӀалгӀараб иш кколаро, битӀухъе гӀаксалда, гьеб ккола ракӀ балеб пайда бугеб иш, хасго жакъа къоялда жаниб, батӀи-батӀиял технологиялги гьанжесел тӀагӀалабиги гьабулеб хӀалтӀи чанго нухалъ бигьа гьабулел ругел заманалда. Алла, гьитӀина грядкаги ругехъалъ, дуца кина газагумун хӀалтӀулел? Гьаниб кӀудияб газа хӀалтӀизабуларо дица, гьале гьаниб жанир рукӀун нижер инструментал, гьале гьадин гьитӀинаб газалъ бухъулха аб, гьале гьадинан гьоркьор-гьоркьосан цо дагьа рис лъун буго дир аб, дагьа лъедерго тани лъикӀ букӀунан аб букӀарха. Дун цӀакъ ризего чӀолей жолъи. Барахщи чӀучӀу мачун дица. Гьале гьадинан гьитӀинаб газаги босун, алъ бухъул гьоркьор-гьоркьосан. Гьале. Гьаб помидорлъи щибниги мешать букӀунаро алъул, гьоркьоб бакӀал чӀобого течӀого, гьале гьабадин гьаб рахъда жан чӀун нижец помидор, бакьулъан абги букӀунха. Ракь гӀадада течӀого. Гьале. Газа дагьагицин бегӀер лъикӀ букӀунани хӀалтӀизезе. Гьаб, да рис лъун буго дир аб. Гьадинан бухъулха. Гьенир гьоркьосан помидорги чӀола. Гьадинал гьадин газа, гьитӀин газа хӀалтӀизабулха нижеца, кӀудияб газа щиб гьаниб хӀалтӀизелха. Гьадинан. Гьабги кьохорхуго гӀадаб жо буго, кьохорхутӀасан изан удобный буго, гьавулеб жолъи, гьениб жо чӀолеб жо, хьон хьарехъ тӀасан бачине жо гьезе аб, лъикӀлъун бихьанха нижедаха, кьохорхулъутӀасеха. КъватӀиги хӀалтӀизабула нижеца аб, гьаб тӀамах жо хали, жо гьоле, гъваги хӀалтӀизабула, кьохорхутӀасеги нилъее цӀакъ удобный лъикӀ жо буго гьаб. Гьале гьаниб гъаран хьара, дуехун редиска жо хьарахъ тӀасан гьадинан, дой ани бачунха нижеца абха, хун жо гьолха. Гьаб лъикӀ буго кьохорхутӀасеги. Гьединан босун гьабги бугоха нижер. Апрель. Бищунго гӀемер бицунеб тема гьаб заманалда ккола коронавирус. ГьабсагӀаталда жаниб гьеб унтун гурони рагӀулеб хабарги гьечӀо. Гьелъ хӀинкъизаруралги руго, гьелъул ургъел гьечӀелги руго. ЗахӀмат буго шагьаралдаги рукӀун, квартирабаздаги чӀун, къватӀире рахъине рес гьечӀел гӀадамазе. Амма нилъер магӀарухъ гӀадамал ругьунаб ишалда, ихдалил хӀалтӀабазде руссине рес буго. Гьелъул рахъалъан Пайнусатица гьадин бицана. Гьаб цо унтарщвалъиги ишан нилъер тӀибитӀун киса-киб коронавирусинги абун, ниж битӀарицанани гьеб унтарщвалъиялде регӀунги рукӀунаро, нижеца гьелъул ургъелги гьавуларо, ниж нижего гьаб хӀалтӀуде руссун рукӀунаха. Ясал рокъор ругехалъ ясалги рукӀун кумекалъе, гьабсагӀатал жан гӀемер кутак хӀалтӀи гьелъидал гьезе лъалъазулха ясалги ани. Гьеб унтарщвалъ нижеца рекӀелъ биччаларо битӀарицани. Нижего гьесие къин хӀалтӀуде руссун рукӀуна, бекьулеб бекьилаха, лъалъаз кколеб лъалъала, гьанже къватӀиги хӀалтӀи гьез кколелъидал, эниги доле жакъа дица гьадасан ясаца тӀугьдул чӀана. Ниж гьеб цо унталъул, унта гьеб жолтӀе руссун, гьелъул ургъалъ рукӀунарха ниж. Нижего гьеб гьецин къин хӀалтӀуде руссун рукӀунаха. Малъа жоги гьун къватӀиги рахъинчӀого рукӀунха рокъоса гьедин. Дир гьари буго росуцоздегиха, районцоздеги, гьенхалъ гьеб унтукьа хӀинкъун жани къан, гьелъул ургъалилъ рукӀинчӀого гьечӀого, берцин гьун цо гьитӀи-гьитӀина жодерго хӀалтӀуде руссун ругунани, цо гъоб унти кӀочон тунги букӀунха. Гьадин гьесие къин жолде руссун, налагъаде жолде руссун, жодерго ракӀгӀелъ хӀалтӀиги гьавун рукӀанин, рукӀине бегьилан жо гьолха дица росуцодеги, гьенхалъ батӀаго дица айчӀониги эс гьавул батизе бегьула. Ну, лъикӀ жо бугоха нилъего ракӀгӀелъиги, дой ани ун къватӀалъ лъугьун вукӀинегӀан гьадин гьесие къин жолде руссун ругунани, гӀемер хадур хайир ругин кколха дидаха, дир рахъалъан лъаларо гьанже. Гьедин цо бигьа лъикӀа нухал жаги гьечӀо нижер росулъ рачӀин кканани, нужер кӀудияб баркала буго гьеб заманги батун, нижехъ гьоболлъухъ рачӀаралъухъ. Гьанже гьаб унтарщвалъиги хъвагеги нужеда, талихӀ кьеги, рохун хутӀаги лъимал рукъалдаса нуж. Сахлъи буго нужее. Гьалеха, хӀурматиял телевизорлъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Ахиралдаги бокьун буго Пайнусатие ва гьелъул хъизан-лъималазе чорхое сахлъиги, рекӀее парахалъиги, гьабулеб ишалъулъ битӀккей ва икъбалги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.